Rākhara 17 thanghon, ishi Ukhrul Forest Division, Manipur Forest Department eina ngasoda Seven Sisters Foundation, Manipur Olympic Association wui azingli marathon race eina ishi trash race competition akha ngaranpingda lei. Yarui katongkhana changkhangaibing, hiwui event hili participate sākhangaibing hina ili thāda kha contact sāmilu. Sāki kaji marathon hi 11 kilometer na, DFO Ukhrul headquarter eina haophoklaga Shirui Village tangda yongra. Eina yongmamanda ishi hi apam kathumli ishiwui wristband akha kathum, color kathumna eina haimihaora. First point hina Hungpungli, second point hina Jail Road, Choitharvak zatkhavai, chiwui chang chili akha haimihaora. Third point na Langdangli haihaora. Yongmamanda hiwui kathum rubber band hi kathum hi machangsākha hi invalid sāhaora. Khayuiwui amanla chunglāka, first prize li ishina thing 30 ngaranda lei, second prize na thing 20 ngaranda lei, third prize na thing 10 ngaranda lei, consolation 1 to 10 hina thing 2 sā 5 rip ngaranda lei. Plus, chithanghon event akhala ishi ngaranpingda lei, chiwui event wui aming hina trash race hoi. Trash race wui event hina distance hi 1.3 kilometer cover sāki kaji. Same apam, arui DFO Ukhrul headquarter eina haophoklaga Paksi ground tangda yongra. Eina organizer bingna provide sāki kaji hiva glove la provide sāmira, plus ishiwui trash collection sākhavai plastic avāvali collect mihaora. Eina athletes bingna yongmamanda ishina pick up sāki kaji hi plastic bottles, plastic wrappers, plastic, any plastic products, khayi makhaning, dry eina. Eina yongmamanda 45 minute mira each and every athletes. 45 minute wui alungli ungsung khareoda apam chili ishina collection sākahai katongkha hi weight eina tamra. Weight chungmeikapta collection sākahai pa china first prize, second, third mang mira. Hiliva consolation prize maleithura. First prize liva thing 20 mira, second prize li thing 10 mira, third prize li thing 5 mira. Ukhrulli pamda khalei khanuithot katongkha hi, ajawui competition organize sāda khalei maram panava state bird, ishiwui state bird aming hi Nongyin hoi. Nongyin hi Imphalli leisādala, arui chungmeikapta hi kaphung, Tangkhulwui ramwui kaphungli tarākha leikahaina. Chiwui awareness sāda Save Nongyin wui ningrin eina ishi race hi organize kasāna. Eina yarui katongkhana atam chāda kha rāmilu, yarui katongkhana katom milu, plus Manipur being a land of sports, Ukhrul hila district 16 wui angchaili player khamathā tarā tarākha leida lei, chili khararnao, naoshinaobingna kha katom milu, kha zangmilu, program chi mapung phāngasakmilu. Event hiwui participant katongkhali ishi organizer bingna T-shirt avāvarip ngaranmida lei, T-shirt wui mangā hili ishi Save Nongyin eina kapida lei. Eina participant katongkha plus winners bingli appreciation certificates katongkha mira. Eina ishi refreshment la mathālāk eina ngaranmida lei. Zangkhangai athletes, zangkhangai players katongkhana kazang atamli registration hi pura free of cost na. Ningshilāk haira.